Desde bo por bisa di 2018 caba nos ta enfrentando hopi contratiempo pa locual ta trata Cuerpo di Aduana. Esey tin te maken cu e maneho di e gobierno y e minister actual, cual sigur nos ta bisa cu e no ta ta na beneficio di e Cuerpo di Aduana. Nos por bisa cu Cuerpo di Aduana awor aki nan ta den un demotivacion formal. Mi ta kere nunca antes e Cuerpo di Aduana ta ta den e situacion actual moralmente unda ke ta awe. Manera ironia por bisa no, awe bo ta celebra Dia di Aduana, apesar cu coleganan ta desea otro feliz dia awe por ehempel, pero den nan mes of internamente nan ta hopi decepciona pa con e maneho a bin ta tuma lugar pa locual ta trata Cuerpo di Aduana. Y pakico mi ta bisa esey? Pasobra e reaccion cu nos ta hayando di awe cu nos ta wak cu por ehempel bo tin e mandatario di finansas cu henter aña no ta duna atencion, mi por bisa di 2018 eigenlijk caba cu e mandatario aki ta sinta no ta dunando atencion na e cuerpo y mainta bo ta manda un felicitacion pa e cuerpo di aduana y bisando cu e ta un cuerpo importante pero henter aña bo no ta atende cu e cuerpo. Nos ta haya hopi keho di trahadornan, por ehempel na airport cu ta haya hopi lamentabel cu ora por ehempel e mandatario aki ta na airport no ta ni pasa saluda ni zwaai af wanneer e bisa e coleganan. Anto einan bo ta wak cu en realidad e nos cuerpo actualmente bou di e gobernacion aki ta desampara. Nos ta hon, nos no ta, como si fuera nos no tin un mama of un tata. Semper nos ta tin un problema cuerpo di aduana pa añanan, no awor so, Pero pa añanan largo nos ta tin e problema cu semper e cuerpo di aduana ta wordo poni un banda, pero toch wel no den manera cu ta awor aki. Anto bo bisa bo ta wak nos tin retonan pa locual ta trata e asunto di e reorganisacion cu nos ta bezig den corte ainda, cu ainda nos no a rond af esaki, unda cu despues di casi un aña y mei mas o menos, casi 2 aña cu gobierno y e minister a bin ta priminti cu lo cumpli cabalmente cu esaki, bo bisa fina fin di 2019, nos a hay un cuchu den lomba unda nan a bisa nan no ta bay respeta e reorganisacion kinanan. Bo ta wak nos ta den un situacion unda cu ainda nos ta den un edificio cu ta worde gehuur cu eigenlijk no ta apto. E edificio aki nan a worde gehuur, si mi no ta ekiboca, na 2015 pa un temporada cortico pa asina por a duna gobierno un chance pa construi un edificio nobo pa e cuerpo di aduana na Barcadera. Awe nos ta na 2021, ongeveer un 6 aña despues, y mi por bisa cu nos ta mas mas leu di concretisa e edificio nobo akinan. Bo ta wak, bo ta scucha den noticia otro cuerponan cu si ta hay atencion di e nan mandatarionan, di nan ministernan cu si ta duna nan di conoce cu ta bay duna nan support, materialnan, y bo ta wak un cuerpo di aduana cu ta un cuerpo asina importante den e comunidad di Aruba akinan, unda cu nos ta percura pa yena cara di gobierno cu miyones di florin, kimen no ta coy loco, cuerpo di aduana ta despues di departamento di impuesto ta e cuerpo of e entidad di gobierno cu ta pone mas placa den cara di gobierno, pero ta worde neglisha tambe grandemente. Dus nos tin hopi tekort na material, nos tin tekort na opleidingnan, dus e no ta e ta asina asina hopi kos ku ta andando ku ta demotivando e kuerpo unda ku bo ta haya hendenan ta bai traha si bera tur dia kumpliendo ku nan trabou pero ku e menospresio ku nan ta hayando nan ta haya nan bo sa bo no ta ehersiendo bo trabou na gusto. Anto esei sigur no ta positivo pasobra un hende un trahadó ku no ta na gusto no pasobra ku nan ta malkriá, pero gewoon ègt nan no ta haya hañando e atenshon ku eigenlijk nan tin ku haya. Bo ta haya bo ta traha no na gusto i esei sigur no ta produktivo pa e kuerpo. Dus ya, e ta retonan ku nos tin. Nos ta den korte konstantemente ku kasonan individual tambe. Nos tin masha hopi kaso den korte. I esei tambe ta pone ku ta poniendo e koleganan sinti ku ta wòrdu komo si fuera ta un persekushon tin riba e kuerpo di aduana individualmente. Sí, si tur kos ta bon, na febrüari nos lo bai tin e kaso den korte. Spera ku no bin nada ku por impedí esaki ku bo a bisa ku a keda stel uit. So esei tambe a pone ku dor di e pandemia a keda stel uit korte aña pasá a sera un par di luna, ken esei a pone ku konan a wòrdu verschuif. E ta trata di e reorganisashon ku nos tin ta luchando pa hopi aña kaba, ku a kuminsá mi ta kere di promé ku Madrenta dienst mes ku aki tin ta andando, pero desde 2012 bo por bisa ku e reorganisashon a kuminsá kogi forma. Pero lamentablemente, ora ku nos a kere ku nos a rond af gran parti di esaki na 2017, nos ta haya ku e gobièrnu aktual a bin i a bulldoze esaki unilateralmente, sin importá kiko e por kousa. I awor aki nos ta esperando ku febrüari yega pa asina nos por keda kla i pone un punto final tambe, no? Pasobra esaki tambe ta un kos ku ta ègt drain e koleganan, no? E ta un kos ku ta keda, bo sa, e ta keda komo un peso riba nan lomba pasobra nan ta haya ku e balor nan no a wòrdu balorá, e promesanan ku e gobièrnu aktual a duna no a wòrdu kumplí i bo a bisa ya ta aña di elekshon atrobe, anto bo sa bo tin ku bai bolbe wara. Kiko si ta bai tin kambio òf no, pa despues bo bolbe kuminsá. Anto nos ta spera ku nos por pone un punto final promé ku e temporada di elekshon yega.